A wedyn, felly mae hynna'n 4 gloch prawn yma, gan obeithio bydd hi yn eitha braf. Wedyn nos Ferchar, mae'r cyfarfod gweddi yn hi Eirin a Sera am 6:30. Bora dydd Sadwrn nesa, mae brecwast i'r merched yn hi Ffion. A wedyn dydd Sul nesa, da ni nôl i drefn arferol hefo ysgol Sul, rhywun pryd ag arfer, be bynnag ydy choed chi. Ac yna mi fydd gennym ni wasanaeth yma am 9:10 a Dafydd Job fydd yn pregethu. Un peth arall i'ch atgoffa chi, ar ddiwedd y gwasanaeth mae Olena yn garedig iawn wedi prynu wyau mwyn i ni gymryd rhan mewn traddodiad Wcranaidd, lle fyddwn ni yn lliwio wyau Pasg. Felly os newch chi fynd at Olena a rhai o'r lleill fydd yn stafell gefn ar ôl y gwasanaeth, fydd hynny'n beth braf iawn i gael gwneud efo'n gilydd. Os rhywbeth arall dwi wedi anghofio, dwi'n yn gorfod atgoffa chi am droi clociau, achos mae'n rhy hwyr rwan. Neis gweld Ros y Delyth yma, da ni'n cydymdeimlo hefo chi, ac yn gweddio bendith ar y gwasanaeth angladd fory. Amser anodd i chi fel teulu. Iawn, dwi'n meddwl bod yna unrhyw beth arall dwi angen eich atgoffa chi. Nagos? Na. Nawn ni weddio felly i gychwyn y gwasanaeth. O ddiwyntad, da ni yn dyglodfori di. Bod gynnon ni obaith byw oherwydd bod Iesu wedi mynd i'r groes ar y dydd Gwener hwnnw, wedi bod yn y bedd ac yn ar y trydydd dydd wedi codi yn fuddugoliaethus, bod marwolaeth wedi methu dal gafal ar Iesu Grist. Da ni'n gweddio arglwydd y byddi di yn dangos dy hun yn ddiw byw yn plith ni y bore yma. Y bydd dy ysbryd di yn arwain ac yn ysbrydoli, yn diolch, yn mawl, yn ffydd ni arglwydd. Da ni'n rhoi yn hun yn dy ddwylo di bore yma yn gofyn arglwydd adnewydda ni. Fel ag yr wyt ti yn addo gwneud trwy dysbryd glân, da ni'n gofyn y byddi di yn cyfarfod â ni mewn ffordd arbennig, bob un ohona ni, i ddelio a cyflwr yn calon ni, beth sy'n yn chwarae yn meddwl ni, arglwydd dangos Iesu Grist yn achubwr bendigedig byw i ni bore yma. Da ni'n cyflwyno'r gwasanaeth i gyd felly i thofal di yn enw ac yn heiddiant y Crist byw. Amen. Dwi'n mynd i gario ymlaen efo'r meic yma? Bod hwn yn gwneud sŵn hefyd? Ie? Oce. Da ni am foli. Da ni am ganu rhai o ganeuon emyna y Pasg. A da ni am ganu 2 yn syth ar ôl i gilydd i ddechrau. Gwawriodd y boren ddisglair a chlir gen i gobaith yn Ninas Jerusalem. Lliain ymhlyg goleini'n y bedd wrth i'r engil gyhoeddi cyfodwyd. Gwel iachawdwriaeth Duw, cariad ddaeth, dioddef wnaeth, rhoddwyd aberth llawn. Cyflawn yng Nghrist y dyn, byw i wef, Crist gyfodwyd fri o'r bedd. Ac yn ar ôl ni ganu hon, da ni'n mynd ymlaen i ganu'r emyn. Hwn ydy'r dydd y cododd Crist gan ddryllio pyrth y bedd. O cyfod fenaid na fydd drist i edrych ar ei wedd. Dwch ni godi i foli Duw.
Diolch. Gallythyn gryf ddibenion Iesu mawr. Wel, ar ôl I ni, diolch i'r tîm technegol yn y cefn, ar ôl I ni glywed, neu canu am be mae atgyfodiad Iesu Grist yn ei olygu, da ni'n mynd I glywed yr hanes o'r Beibl wan, ac mae William am ddarllen I ni yr hanes am yr atgyfodiad o benod 28 Efengyl Mathew. Diolch I ti. Mathew 28, adnodau 1 I 10, atgyfodiad Iesu. Ar ôl y Saboth, a dydd cyntaf yr wythnos ar wawrio, daeth Mair Magdalen a'r fair arall I edrych ar y bedd. A byd ei argryn mawr. Daeth angel yr arglwydd I lawr o'r nef, ac aeth at y maen a'i dreiglo I ffwrdd ac eistedd arno.
Yr oedd ei wedd fel mellten, a'i wisg yn wyn fel eira. Yn ei dychryn o'i weld, crynodd y garchwodyr, ac eithant fel rhai marw. Ond llefarodd yr angel wrth y gwragedd. Peidiwch wi ag ofni, meddai. Gwn, mae ceisio Iesu a groeshoeliwyd yr ydych. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi ei gyfodi, fel y dywedodd y byddai. Dewch i weld y man lle bu'n gorwedd, ac yna ewch ar frys i ddweud wrth i ddisgyblion. Y mae wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, ac yn awr y mae'n mynd o'ch blaen chwi i Galilea. Yno y gwelwch ef. Dyma fy neges i chwi. Eithant ymaith ar frys oddi wrtho. Oddi wrth y bedd mewn ofn a llawenydd mawr, a rhedeg i ddweud wrth y ddisgyblion. A dyma'n Iesu'n cyfarfod o hwy a dweud, henffych well. Eithant ato, a gafel yn ei draed a'i addoli. Yna meddai Iesu wrthynt, peidiwch ag ofni, ewch a dywedwch wrth fy mrodyr am fynd i Galilea ac yno fe'n gwelant i. Diolch yn iawn. Diolch yn iawn, William. Os di'r plant eisiau dod ymlaen, eista, i mi gael sgwrs bach efo chi. Mae yna gadar bag. Wel. Mae'n iawn. Mae yna gadar sbar yma, os ti isio. Ti isio? Ti isio fi? Da ni fe. Ne, chdi, gyd i eistedd hwnna, ie? Iawn. Oce. Iawn ta. Sut ydych chi bar yma? Dych chi'n iawn? Chi'n dawel iawn. Sut mae'n chi? O, ydi troi clocia di upsetio chi? Chi'n mynd gwybod faint gloch di? Chi wedi codi'n gynnad, chi wedi codi'n hwyr, ydych chi'n gwybod dyna, dio? Na. Na. Penblwydd hapus. Ti'n gadw penblwydd, dweud? Arbennig, penblwydd hapus iawn i chdi. Cwestiwn, sut fysa chi'n disgrifio y gwydr yma o ddiod? Gynnau. O, da iawn. Mae siŵr bod o'n troloedd dwi ddim yn athro gwyddoniaeth. Dwi'n ei drystio bod chdi'n gywir yn deud hynna. Mae o'n wydr troloedd ydych chi'n gallu gweld trwyddo fo. Yndi, Anna? Mae o'n wydr tew, yndi, a digwydd bod lot o scratches yn yma, ie. Sut fysa chi'n disgrifio, ydy o'n wydr... Ydy o'n wydr llawn? Neu ydy o'n wydr... Be ti'n meddwl? Hanner llawn? Neu hanner gwag? Da chi'n cytuno? Hanner llawn neu hanner gwag? Mae o ddau, yndi mae o dydi? Mae o'n hanner llawn a mae o'n hanner gwag. Ydy hynna'n beth da neu peth drwg? Neu yn y canol? Canol, achos mae o'n hanner gwag, hanner llawn. Ynddi? Oce. Be di Owan? Gwag. Gwag? Gwell? Neu gwaith na sydd oedd o cynt? Gwaith? Ie? Yeah. Sa rwy'n i'n meddwl bod o'n well fel ma yn wag? O! Aran? Ti'n gallu cael mwy o ddiod yno fo. Mae fel bod chdi wedi darllen yn sgripti. Ti'n iawn? Pan mae o wag, ti wedyn yn gallu llenwi fo i gael hyd yn oed yn fwy, yn dweud? Diddorol, de? Lle ella fysa ni'n meddwl bod rhywbeth gwag ddim yn beth da, achos bod o'n wag, mae'r cyfle i ni... Sori, nes i fel rhaid sydd oren i chi gyd, a wedyn fysa mae'n cymryd gormod o amser. Wan,
pan da ni yn meddwl am y stori gawson ni cynt o'r Beibl, am ffrindiau Iesu yn dod at y bedd, be nathon nhw weld? Dim byd, achos oedd y bedd yn... Wan, ydych chi'n meddwl bod nhw'n hapus neu'n drist, neu ella wedi drysu achos bod y bedd yn wag? Hapus? Ia? Yeah. Ydych chi'n meddwl bod nhw ella ddim yn siŵr iawn be oedd yn digwydd? Dwi'n meddwl bosib, de. Wan ta. Dwi eisiau i chi helpu fi fan, iawn? Mae gennau rhywbeth yn y bag ma. Be dwi eisiau chi wneud? Dwi'n mynd i fynd rownd â chi, a os nawch chi gau eich llygyd, rhaid eich llaw mewn yn y bag a tynnu un peth allan ohono fo. Iawn? Pwy eisiau mynd gyntaf? Wel, dwi'n meddwl bod gennau ddigon i bawb o'na chi. Felly, mae'n gychwyn yma Daniel. Cael llygad. Llaw mewn. Dyna un peth allan. Iawn. Cynan, rhywbeth. Cael llygad. Cleo? Ydych chi eisiau gwneud? Ydych chi eisiau gwneud? Iawn. Gewch chi sbio ni nhw. Yes, bit ar ôl o'n wag. Sori, oedden nhw'n agosach ato fi. Oce. Sbiwch be dyn nhw. Sut fysa chi'n disgrifio? Gewch chi godi nhw fyny bob tu ôl i chi gael gweld hefyd? Be ydyn nhw? Mae nhw be? Mae na fod wyau Pasg yn nhw, ond mae nhw'n wag, sydd yn beth da neu drwg? Drwg. Yn y canol. Pam da chi ddim yn deud bod o dim ond yn ddrwg? Achos a'ch chi'n gallu rhoi rhywbeth gwahanol yno fo, neu, fel yn hanes y Pasg, nath nhw fynd i'r bedd, gweld y bedd yn wag, a wedyn nath yr angel ddeud wrthyn nhw, peidiwch a bod ofn, mae yna rhywbeth gwych wedi digwydd. Mae Iesu wedi dod yn ôl yn fyw, a mi gewch chi i weld o yn nes ymlaen. Ac yn yr hanes da ni'n meddwl amdano fo bore yma, dyna sy'n digwydd. Maen nhw'n mynd, maen nhw'n gweld y bedd yn wag, maen nhw'n cael ofn, a wedyn mae'r angel yn dweud, peidiwch a bod ofn, mi newch chi weld rhywbeth arbennig, mi newch chi weld Iesu Grist i dod yn ôl yn fyw. Felly i chi, dwi wedi rhoi bagiau gwag o wyau Pasg i chi. Ond dwi'n mynd i ddeud, os newch chi drystio fi, os newch chi ddod yn ôl ata fi ar ddiwedd y gwasanaeth, ella gewch chi wbeth neis. Iawn? Be ydych chi'n meddwl gewch chi? Pam wyt ti'n meddwl siocled? Maen nhw yn flasus. Achos bod fi wedi rhoi bag gwag i chi. Ie. Felly, da chi wedi cael addewid bach gyna i, os newch chi ddod ato fi, os newch chi drystio fi, gewch chi rhywbeth neis. Ac felly mae yn yr hanes bora, maen nhw'n clywed newyddion da gan yr angel, a wedyn maen nhw yn nes ymlaen yn profi y peth gwych. Maen nhw'n gweld bod Iesu Grist yn ôl yn fyw, ac maen nhw'n mynd a deud wrth bawb y newyddion gwych. Dydy Iesu ddim wedi marw, ac yn aros yn y bedd. Mae wedi dod yn ôl yn fyw i fod yn ffrind, i fod yn frenin, i fod yn achubwr i ni. A wedyn, dowch ato fi ar ddiwedd y gwasanaeth, a gan i weld be'n ei ddigwydd, ie? Gwych. Diolch i chi. Gewch chi fynd yn ôl i ista, gewch chi adael y llanast ar ôl yma. Gewch chi fynd yn ôl i ista, a wedyn nawn ni weddio cyn i ni gario ymlaen i gannig chlod i ddew. Iawn? Diolch i chi am helpu fi. Iawn. Dewch i ni weddio. O arglwydd Dduw, da ni yn rhyfeddu, yn diolch, bod ni'n byw mewn byd cythryblus, yn aml byd sydd yn codi ofn yna ni. Bod yn bywyda ni'n gallu bod yn ddryslyd ac yn teimlo fel bod ni'n wynebu stormydd o ddydd i ddydd. Da ni'n diolch yn atgyfodiad Iesu Grist bod na obaith, bod na gadarnhad i ni, na nid drygioni, nid pechod, nid marwolaeth sydd ar gair ola, ond dy fod ti wedi cyflawni arglwydd Dduw, trwy dy fab Iesu Grist wedi cyflawni'r gwaith.
Ar y groes i ddelio â'n euogrwydd a'n pechod ni, ond trwy godi'n fyw o'r bedd bod Iesu wedi dangos i fod o yn frenin y brenhinoedd, yn arglwydd yr arglwyddi, yr un sydd yn teyrnasu ac a fydd yn teyrnasu am byth. A hyd yn oed yn fwy na hynny arglwydd, da ni'n diolch am y gobaith, os nawn ni drystio yng Nghrist, y byddwn ni'n cael bod hefo fo am byth. Y byddwn ni'n cael edrach ymlaen i'r nef newydd a'r ddeiar newydd, lle fydd pob peth budur, pob peth annifyr brawychus ydyn ni'n wynebu rŵan wedi cael ei sgipo ymaith eto, achos bod Iesu wedi concro. Felly, da ni'n gweddio arglwydd y byddi di yn helpu ni, wrth i ni addoli bore yma, ond hefyd wrth i ni fyw yn bywyda yr wsos nesaf yma. Achos Duw byw wyt ti. Mae'r arglwydd Iesu o'n plaid ni, mae o yn plith ni sydd yn credu trwy'r ysbryd, ynom ni, yn gweinidogaethu ni. Felly, da ni'n gofyn arglwydd y byddi di'n dangos dy hun yn bywyda normal ni, hyd yn oed yn y profiadau anodd yr ydyn ni yn ei wynebu. Fel yr apostol Paul, da ni hefyd yn gweddio arglwydd y byddwn ni yn dod i sylweddoli y grym hwnnw gafodd i amlygu pan gododd Crist o'r meirw. Y grym hwnnw sydd o'n plaid ni sy'n credu. Arglwydd, da ni eisiau dod yn bobl sydd yn tyfu mewn ffydd a gobaith, nid achos bod ni'n meddwl mwy ohono ni'n hunin, ond achos bod ni'n meddwl ac yn gweld mwy ohono ti arglwydd Iesu trwy ffydd. A da ni'n gweddio y bore yma dros bobl da ni'n nabod, dros bobl ar hyd a lled y byd sydd yn wynebu profiadau tywyll, sydd mewn galar, sy'n delio â sioc, sydd o bosib yn byw mewn ofn parhaus oherwydd rhyfel, oherwydd casineb, oherwydd bygythiadau. Da ni'n gofyn y byddi di yn eu tywys nhw ata ti arglwydd Iesu, ac y bydden nhw yng Nghrist yn profi gobaith hyd yn oed llawenydd fydd yn eu cynnal nhw, fydd yn eu hadnewyddu nhw. Diolch o arglwydd Dduw, am dy ras, am dy gariad, am dy allu rhyfeddol ddangoswyd i'r byd wrth i'r arglwydd Iesu gyfodi. Bydd ar waith felly yn plith ni, tostirio wrthyn ni, wrth i ni ofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni droi yn ôl at yn darlleniad ni, da ni am ganu eto. Y tro yma, da ni'n canu mawl i'r brenin byw achos bod Crist wedi codi. Dewch bobl Crist, cyfododd ef canwn fawl i'n brenin byw, yn gor fe seiniwn gan o glod i'n harglwydd ni a'n Duw. Lan o'r ddeiar las i'r nefoedd wen, codwn ein hedrychiad fri, ei freichiau sydd yn estyn mas i'n cynorthwyo ni, rhwng glod, pob tafod dewch rhwng glod. Un llais, un gan o fawl i'n harglwydd glân.
Wel, chydig wythnosa cyn y Pasg, mi fuon ni yn mynd mewn i rei ysgolion i wneud y cyflwyniad cracio'r Pasg. A dwi'n meddwl allan Anna ydy'r unig un fi oedd yn rhan o, achos ddethon ni ddod i ysgol Rhiwlas do yna. A felly ti yn mynd i wybod chydig bach o'r darn nesaf yma. Achos un o'r pethau nathon ni ofyn wrth i ni rannu hanes y Pasg hefo'r plant o y diwrnod mae Iesu'n dod mewn i Jerusalem reit at Sul y Pasg wythnos wedyn. Un o'r cwestiynau nathon ni ofyn iddyn nhw oedd, sut da chi'n meddwl oedd disgyblion Iesu Grist yn teimlo ar ôl dydd Gwener y Groglith? Oedden nhw wedi gweld Iesu i meistr a'i hathro nhw'n marw ar y groes, ond ar ein nhw yn gwybod bod wedi cael ei roed mewn bedd trwy'r dydd Sadwrn, dim byd yn digwydd. Iesu wedi marw. Ac yna, yn gynnar ar fora dydd Sul, mae yna rai o'r merched oedd yn dilyn Iesu yn mynd at y bedd. Sut ydych chi'n meddwl oedd y merched, sut oedd y disgyblion eraill yn teimlo ar y penwsnos arbennig yna? A'r cwestiwn penodol athon ni ofyn oedd, sut fath o emojis fysa chi'n ddefnyddio i ddisgrifio sut oedden nhw'n teimlo? Ti'n gwybod yr ateb achos ti wedi gwneud o. Ti eisiau deithio ni ta yna? Ia? Trist, wrth gwrs oedden nhw'n drist achos oedd Iesu wedi marw. Yna fwy? O be? Blin? Ia? Blin achos bod pobl wedi groesoelio fo? Sioc, achos oedden nhw'n gwybod be oedd yn digwydd. Oedden nhw ddim yn disgwyl hyn o gwbl. Be arall? Ti eisiau fi ddangos? Mae gen i un arall. Ia? A clew bach i bawb arall yn chi, oedd y gair wedi cael ei ddefnyddio yn darlleniad ni bore yma. Mi nath y merched, ia? Ofn, da iawn, ofn a hwnna ddyn gafodd ei ddefnyddio bore yma, ac oedd yna un arall hefyd. Na i ddangos yr emoji i chi. Oedden nhw'n ofnus, oedden nhw hyd yn oed yn ofnus yn mynd at y bedd, a wedyn nath nhw weld angel, nath olygu bod nhw hyd yn oed yn fwy ofnus, ond na ddeiargryn, dyn nhw'n digwydd yn aml, ac felly, beth sy'n digwydd? Aran? Excited, hapus, neu llawenydd, oedd y gair yn darlleniad ni, da iawn chi. Oedden nhw'n llawen achos oedden nhw wedi gweld rhywbeth cwbl anisgwyl. Oedden nhw'n disgwyl mynd i'r bedd a gweld corff Iesu wedi lapio yna. Un o'r efengyla'n deud bod nhw wedi mynd â per ar ogla a stwffi i drin corff Iesu Grist fel oedd yr arferiad. Ac felly pan maen nhw'n mynd, a mae yna ddeiargryn, mae yna angel yn siarad efo nhw, mae'r garreg wedi'i rholio i ffwrdd, yn naturiol, maen nhw mewn sioc, maen nhw'n cael braw, dyn nhw'n gwybod beth sydd yn digwydd. A mae'r angel, peth cynta mae'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch ag peidiwch ag ofni, peidiwch ag bod ofn. Mae'r angel yn gwybod, mae rhaid bod i gwyneba nhw'n wyn, efallai bod nhw'n edrach yn... Felly mae'r angel yn gwybod bod nhw mewn ofn, a'r peth cyntaf mae'r angel yn dweud ydy, peidiwch ag ofni. Dwi'n gwybod na dod i weld Iesu sydd wedi groesoelio ydach chi, dydy o ddim yma, nid i wef yma. Oherwydd y mae wedi ei gyfodi, mae wedi dod yn ôl yn fyw. A wedyn, mae'r angel yn deud, dwi eisiau chi fynd ar frys a deud wrth weddill y disgyblion, achos yn yr hanes yma, dim ond 2 wraig sydd yn mynd at y bedd. Dwi eisiau chi fynd a deud wrth weddill y disgyblion, a mae'r hanes yn deud wrthyn ni, eithant ymaith ar frys adnod 8, oddi wrth y bedd mewn ofn a llawenydd. Ofn a llawenydd neu hapusrwydd. Wan, dwi eisiau ni feddwl am hynny am ychydig bach bore yma. Ofn a hapusrwydd. A cyn mynd dim pellach, dwi eisiau trio dangos fideo i chi o be fi o'n i'n neud pnawn ddoe. Wel, os di hwn yn mynd i weithio an. Iawn. Fi a Llio oedd heina yn gallu gyffwrdd yn Greenwood, achos oedden ni wedi cael vouchers sy'n dod i ben mis nesaf. A nathon ni fynd lawr y sleid yna.
Sut olwg sydd ar yngwyneb i a Llio yma? Wel, dwi'n stryglo i ddod allan ohono fo. Braw, ofn, a... Sbiwch ar wyneb Llio fanna. Ydy hi'n drist? Mae hi yn... Mae hi'n mwynhau yn dydi? Mae yna stori ychwanegol. Nid fi a Llio nath fynd ar y sleid na gynta, ond Lleici a Gwenno. A, dwi'n cyffesu wan, o'n i ar y gwaelod yn trio cymryd fideo yn nhw, a nes i wneud y peth hen ddyn o trio cymryd fideo a cael llun ohonyn nhw yn rhy hwyr. Ac oedden nhw wedi gorffan y sleid, ond nath Gwenno a Lleici ddod oddi ar y cwch bach. Oedden nhw'n edrych yn hapus. Deud y gwir, oedd Lleici, yn beichio crio, ond oeddech? A nath Lleici egluro wrthyn ni wedyn pan nath ni ofyn pam oeddech chdi'n crio, geiriau Lleici oedd, nes i ddechrau crio achos o'n i'n hapus. A wedyn nath o'n mynd yn really fast ac o'n i'n crio yn y diwedd achos o'n i'n ofnus, de? Ond mae pethau fel yn dangos i ni sut mae bosib i ofn a llawenydd fynd hefo'i gilydd. A dwi eisiau awgrymu pan da ni'n meddwl am hanes yr atgyfodiad ac yn meddwl pa wersi sy'n ei ni ddysgu, mae o'n deud rhywbeth am yn bywyd ni fel Cristnogion. Yndi, mae Iesu wedi concro marwolaeth. Yndi, mae Iesu heddiw yn fyw yn caru ni ac ar waith y mywydau i bobl. Di hynny ddim yn golygu bod ni'n invincible, neu bod ni'n mynd trwy fywyd heb ofni dim byd. Mae yna gan plant does da ni'n ganu weithiau, nid mega arwyr, mega dewr yw pobl ddiw. Mae'r ffaith bod ni'n credu'n Iesu Grist a bod ni'n profi llawenydd a gobaith yn Iesu Grist yn wir, ond dydy o ddim yn golygu bod ni'n mynd trwy fywyd heb gael ofn. Achos da ni'n dal yn mynd i wynebu pethau anodd. Ac yn naturiol wedyn mi da ni'n mynd i ofni, ond mae marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist yn rhoi rheswm, yn rhoi sylfaen i ni gael nerth i ddelio hefo'r ofn yna, y braw yna, yr tristwch sydd yn aml yn dod i'n rhannu. Mae gennym ni obaith yn Iesu Grist, gobaith sydd yn y pen draw yn mynd i goncro pob gelyn, pob tywyllwch, pob bygythiad sydd yn dod i'n rhannu. Achos bod Iesu wedi marw, a cymryd y bai drosto ni ar y groes, ac yna codi'n fyw o'r bedd, mae'n golygu bod na ddechrau newydd. A bod o'n ddechrau newydd sydd yn mynd i fod yn wir i bawb sydd yn trystio yn Iesu Grist. A dwi eisiau rhannu dyfyniad gan C.S. Lewis efo chi, lle mae o yn disgrifio pa mor ganolog ydy atgyfodiad Iesu Grist yn y Testament Newydd. The New Testament writers speak as if Christ's achievements in rising from the dead was the first event of its kind in the whole history of the universe. He is the first fruits, neu'r blaenffrwyth yn Gymraeg. The pioneer of life, yr un cynta. He has forced open a door that has been locked since the death of the first man, Adda. He has met, fought, and beaten the king of death. Everything is different because he has done so. A mae wir, os da ni wedi credu'n Iesu Grist, mae'r dyfodol i ni yn ddyfodol sydd yn ymwneud â theyrnas Duw. Mi fyddwn ni'n marw yn cyrff ni, ond mae yna fywyd tragwyddol wedi roi i ni, ac mae o'n ddiogel achos bod Iesu wedi mynd o'n blaena ni. Felly, os ydych chi'n ofni bore yma, os ydych chi'n bryderus, peidiwch â meddwl bod hynny mewn rhyw ffordd yn golygu bod chi wedi methu, neu bod o'n annaturiol i Gristnogion ofni. Wrth i ni dyfu i nabod Iesu Grist yn well, mi fydd y frwydr yna'n parhau i ni, lle mae ofna'n dod, o wedyn mae llawenydd yn Iesu Grist yn cario ni, yn adeiladu ni, yn dysgu ni be i wneud wedyn, os ydyn ni'n wynebu tristwch, neu ofn, neu bryder. Mae gynnon ni un ar yr orsedd, y gallwn ni droi ato fo, y gallwn ni drystio yno fo. Felly ofn a llawenydd oedd y peth cyntaf. Yn ail,
sylwch be ddudodd yr angel wrthyn nhw. Peidiwch ag ofni, dwi'n gwybod yna ceisio Iesu a groesoeliwyd yr ydych. Nid yw ef yma oherwydd y mae wedi gyfodi fel y dywedodd y byddai. Diddorol, ynddo? Mae'r angel yn deud wrth y gwragedd, peidiwch ag ofni, mae di dod yn ôl yn fyw fel y dudodd o y basa fo'n ei wneud. Mae'r atgyfodiad nid yn unig yn dangos buddigoliaeth Iesu Grist i ni, ond mae o, ac o'n i'n sôn chydig bach am hyn di Gwener, mae o hefyd yn dangos gymaint yr ydyn ni'n gallu trystio gair Duw. Gymaint ag yr ydyn ni'n gallu trystio ymddiried yn be mae Iesu Grist wedi ddeud wrthyn ni. Wan, dwi'n mynd i wneud rhywbeth risgi iawn wan. Dwi'n mynd i siarad am ffwtsbol efo chi. A mae o'n risgi achos dwi'n mynd i siarad am y tîm ffwtsbol dwi'n gefnogi. Dwi'n dilyn Lerpwl. Dwi'n falch bod yna neb di bwyo ar y pwynt yna. Dwi'n dilyn clwb pêl-droed Lerpwl, a enw rheolwr clwb pêl-droed Lerpwl ydy Jürgen Klopp. A mae o'n mynd i fod yn ymddeol ddiwadd y tymor yma. A be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i ddysgu chant mae cefnogwyr Lerpwl yn ganu am Jürgen Klopp i chi, ia? Dwi'n eisiau chi ganu fo. Ond os oes gennych chi ddiddordeb dysgu ar dôn un o ganeuon y Beatles mae'r chant yma mynd. Be na i ydy neu roed y geiriau i fyny i chi ar y sgrin, iawn? Felly, os ydych chi mor ffodus a cael ticad i fynd i Anfield rhwng rwan a mis Mai, mae werth i chi bractisio, dweud gwir. Dyma fyddan nhw'n ganu. Os na ni weld y geiriau. Iawn? Dyma'r chant i Jürgen Klopp. I'm so glad that Jürgen is a red. Coch ydy lliw Lerpwl. I'm so glad he delivered what he said. Jürgen said to me, you know, we'll win the Premier League, you know. He said so. I'm in love with him and I feel fine. Dwi'n meddwl bod yna neb o'na chi ar y ffordd i capel bore yma wedi dychmygu bys chi'n mynd o yma yn gwybod un o chants cefnogwyr Lerpwl. Ond mae'n ddifyr pam mae Jürgen Klopp yn cael can achos bod o wedi gwneud be nath o ddeud y basa fo'n gwneud. A bod cefnogwyr Lerpwl yn falch bod o'n reolwr iddyn nhw achos maen nhw'n gallu trystio yno fo. Maen nhw'n mynd chydig bach dros ben llestri yn deud, I'm in love with him and I feel fine. Wan, os ydy cefnogwyr clwb pêl-droed yn gallu deud hynna am ddyn meidrol, a mae o'n cyfadda bod o'n meidrol, dyna pan mae o'n ymddeol diwedd y tymor. Mae di deud, dwi'n methu cario ymlaen, mae o'n ormod i mi. Gymaint yn fwy mae'r Cristion yn gallu deud, dwi'n caru'r arglwydd Iesu. Dwi'n gallu trystio yno fo, mae o hyd yn oed wedi mynd trwy farwolaeth a dryllio pyrth y bedd fel nath o'n i ganu. Chwalu gafal uffern yna ni ar yn rhannu. Mi ddudodd Iesu Grist na dyna oedd o'n mynd i wneud. Darllenwch yr efengyla, a mae o'n deud wrth i ddisgyblion fwy nag unwaith, mae'r rhaid i mi fynd i Jerusalem, mae'r rhaid i mi farw yn fanno, ac yna mi fyddai'n codi. A mae'r angel yn gynnar ar y bora Sul, nid mewn ffordd, da ni'n ei wneud o, neu dwi wedi wneud o fwy nag unwaith. Na fyddi si do. Dim mewn ffordd sydd yn edliw i'r merched yma, ond mewn ffordd sydd yn rhoi gobaith iddyn nhw ac yn deud, mae'r cynllun wedi cael ei gyflawni. Mi fyddwch chi yn cael profi cyflawnder y llawenydd pan welwch chi Iesu a mae'r y darna'r jigsaw yn dod hyd yn oed yn fwy clir. Mae o yr un nath ohoni oedd o. Mae Duw wedi gweithio trwyddo fo. Mae Duw yn mynd i weithio trwy hwn. Da ni'n gallu rhoi yn hun yn llwyr iddo fo. Da ni'n gallu trystio yr arglwydd Iesu hyd yn oed pan mae'n cyrff ni'n dadfeilio. Hyd yn oed pan da ni wedi colli'n gwaith. Hyd yn oed pan ydyn ni yn brwydro yn erbyn afiechyd. Pam? Mae o di deud bod o'n mynd i farw ac atgyfodi a mae o di gyflawni fo. Mae o di deud y bydd unrhyw un sy'n credu yn y fo iddynt farw fe fydd byw, fel y gwelwn ni yn y geiriau enwog yma. Yn gynharach yn ei weinidogaeth, pan mae Iesu yn deud wrth deulu mewn galar,
Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. Os di'r arglwydd wedi profi hun yn y pethau mwyaf, yng nghroi soeliad ag atgyfodiad Iesu Grist, os di Iesu wedi gwireddu yr hyn ddywedodd o, bod o wedi cadw at ei air, pam da ni'n ama? Pam da ni, hyd yn oed yn ystyried bod y pethau da ni'n ddelio fo nhw tu allan i allu Crist i'w cyflawni nhw? Bod o mewn rhyw ffordd, yn cadw at ei air wrth godi'n fyw o'r bedd, yn mynd i anghofio edrych ar yn hôl ni? Yn mynd i yn gadael ni lawr mewn rhyw ffordd? Sbiwch ar pwy ydi o. Sbiwch be mae o di wneud. Meddyliwch pwy ydi o heddiw. Mae'r atgyfodiad yn brawf bod yr arglwydd Iesu yn cadw ei air. Ac yna, yn sydyn wrth i ni orffan, da ni'n mynd i ystyried be yn union nath Iesu ddeud yn yr hanes yma. Felly hyd yn hyn, da ni wedi bod hefo'r merched yn mynd at y bedd. Maen nhw wedi gweld yr angel, wedi gweld y bedd gwag, mae'r angel wedi deithio nhw, cerwch i ddeud wrth weddill y disgyblion bod Iesu yn fyw, ac y cewch chi weld o eto yn Galilea, a mae o fel tasa fo'n codi i ryw fath o crescendo. Maen nhw'n rhedag, maen nhw mewn brys, maen nhw'n mynd at y disgyblion, ac ar y ffordd yn adnod 9, maen nhw'n cyfarfod Iesu hun. Maen nhw'n cyfarfod yr Iesu atgyfodedig, na i ddarllen adnodau 8 a 9 i chi. Eithant ymaith ar frys oddi wrth y bedd mewn ofn a llawenydd mawr, a'r rhedeg i ddweud wrth ei ddisgyblion, a dyma Iesu'n cyfarfod o hwy a dweud, wan, mae hwn yn bwynt eithriadol, dydy. Da ni'n clywed Iesu yn deud rhywbeth am y tro cyntaf yn Efengyl Mathew fel y Crist atgyfodedig. Os gawn ni'r di hwnna mae'n mynd i ffitio tan dwi di. Yn Beibl.net, y gair cyntaf mae o'n ddeud ydy, helo. Mir i chi, helo. Wel, di hynna'n iawn? Mae cyfeithiad ni yn deud henffy chwell, ond henffy chwell fysa fo'n Beibl William Morgan hefyd. Ydy o chydig bach yn underwhelming? Chymod, da ni wedi edrych ymlaen at y pwynt yma o weld y Crist atgyfodedig, a da ni'n meddwl, o, mae geiriau cyntaf'n bwysig yn dydi, dyna pan bod yr astronauts yna. Da ni gyd yn cofio be oedd geiriau Neil Armstrong yn glanio ar y lleiad. Maen nhw'n eiriau cofiadwy. Geiriau cyntaf Iesu yn Efengyl Mathew, wedi ddyfo atgyfodi, helo. Dwi'n meddwl, na be da ni'n weld yn fama, ydy bod Iesu wedi atgyfodi, na fo ydy yr arglwydd, fo ydy'r brenin, ond eto fo ydy'r un oedd y disgyblion yn nabod cynt. Mae yna rhywbeth eithriadol o normal yn y cyfarchiad, ond oes? Yn Saesneg, dwi'n meddwl, greetings ydy o. Just pa bynnag air fysa fo'n ddefnyddio fel arfer i gyfarch rhywun ydy o yn y gwreiddiol. Ac yn fama, da ni'n gweld yr cyfuniad hyfryd sy'n an Iesu Grist. Mae o'n frenin y brenhinoedd yn arglwydd yr arglwyddi, yndi. Mae o'n ffrind i ni. Mae o'n arglwydd yn achubwr i ni yn bersonol, ac mae o isio ymwneud â ni yn bywyd rwan, yn bywyd arferol rwan. Chyba pan da chi'n edrych ar ffilms, neu yn gwrando ar adolygiadau o ffilms, a mi fysa nhw'n deud am gymeriadau, o mae o'n relatable iawn. Dwi'n gweld y cymeriad yma, dwi'n gallu dweud, o ia, mae o fel fi. Dwi'n meddwl, pan mae Iesu Grist yn dod ac yn cyfarch ac yn dweud, helo, mae'r disgyblion yn dweud, o fod, ia. Wrth gwrs, dwi'n nabod hwn. Dwi'n gallu trystio hwn, ond rwan, mae'r holl bethau oedd yn ymosod arno fo, yr holl bethau oedd yn ei wneud o'n ddaros dyngedig wedi cael ei concro. Mae Iesu wedi cyflawni y cyfan. A mae'r disgrifiadau da ni'n gael, yn dydy. Mae Iesu yn deud, helo, Beibl.net, henffy chwell, cario mlaen yn adnod 9, eithant ato a gafael yn ei draed.
Iesu dio, person go iawn dio. Mae o'n ddyn go iawn ac yn dduw. Maen nhw'n gallu ymwneud â fo. Gafael yn ei draed a'i addoli, yna meddai Iesu wrthynt, peidiwch ag ofni. Ewch a dywedwch wrth fy mrodyr am fynd i Galilea ac yno fe'm gwelant i. Oherwydd yr atgyfodiad, da ni sy'n credu'n gallu dal gafal yn y gobaith y cawn i weld Iesu fel ag y mae o ryw ddydd. Dyna be di diwadd y daith i'r Cristion, ynddo? Pryd bynnag fydd o'n dod, ond dyna di'r addewid da ni'n dal gafal arno fo. Y byddwn ni ymhresenoldeb Crist, yn ei weld o fel ac y mae o, yn ymwneud yn bersonol ag o, ond mae'r holl bethau gwael, yr holl bethau sydd yn brifo ni, sydd yn gwmwl dros yn profiad ni rwan, wedi cael ei symud i ffwrdd. Mi fyddwn ni'n byw ymharadwys hefo Crist fel y lleidr hwnnw ar y groes. Y dudodd Iesu wrtho fo, heddiw byddi gyda mi ymharadwys. Ond be am rwan? Da ni'n gallu gweld Iesu yn gorfforol rwan. Da ni'n gallu cyffwrdd traed Iesu rwan, ydyn? Ond da ni'n ei addoli fo. Dwi'n gobeithio bod ni'n addoli fo bore yma. A da ni'n gallu cael y berthynas go iawn yna hefo Iesu bore yma, ond perthynas ysbrydol ydy hi. Da ni'n caru Iesu, da ni'n diolch iddo fo, da ni'n gwrando yno fo, ond trwy ffydd mae'r cyfan yn reality'n rwan. Ond rhyw ddydd, mi fydd o'n dod yn brofiad corfforol go iawn. Ac mor hyfryd fydd hynny, ynde? Gallu edrach ar Iesu, rhyfeddu at pwy ydi o, a deud, achos be mae o di wneud, dwi'n cael y profiad, dwi'n cael y bywyd yma. Dwi'n di heiddi fo. Dwi'n di gwneud dim byd mwyn i ddew fy nerbyn i mewn i'w deyrnas. So, Iesu sydd di gwneud pob peth drostai. A dwi'n cael byw am byth rwan, yn diolch, yn canu clod, ac yn bod hefo i eglwys o yn gwneud hynny. A da ni am orffan felly yn darllen, dwi am darllen, yr adnodau sydd yn disgrifio i ni be nath Crist dros i bobl, a be mae o'n ei olygu iddo fo ac i ni sydd yn credu yn efo, ac yn edrach ymlaen at gael ei addoli fo rwan trwy ffydd, ac yna i weld o fel ac y mae o, heb unrhyw rwystyr am byth. Dyma'r adnodau yn Philippiaid 2. O'i gael ar ddeill dyn, fe'i darostyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes, a dyna dda ni'n edrych arno fod i Gwener, ynde. Am hynny, achos bod Iesu wedi bod yn fodlon mynd i'r groes, tra dyrchafodd diwedd, codi fo o'r bedd, ond hyd yn oed wedyn, trwy'r esgyniad, codi fo i'r nefoedd ato fo ei hun, a rhoedd o'r enw sydd goruwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygau pob glin, yn y nef, ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. A mae'r atgyfodiad yn gam bendigedig yn y daith yna mae Crist wedi gymryd yn mwyn ni. A mae gwahoddiad yr Efengil yn galw ni i ddod at Grist heddiw achos mae o'n fyw. I brofi y llawenydd, y nerth, y gobaith sydd trwy nabod Crist rwan ac edrach ymlaen i'r diwedd. Y diwedd fydd hefyd yn ddechrau i ni o dragwyddoldeb hefo Crist yn y gogoniant. Dwch ni weddio cyn i ni ganu'n emyn ola. Arglwydd, da ni yn plygu o dy flaen di y bore yma. Yn rhyfeddu, yn llawenhau, bod buddigoliaeth wedi hennill. Ac arglwydd, da ni yn gofyn am gymorth ysbryd glân. I ni gael yn adnewyddu, i ni ddyfnhau yn llawenydd a'n diolchgarwch i ti. Trwy ffydd dangos Crist yn gliriach i ni os gweld i fod yn dda. Cynorthwya ni i fod yn clona yn dyheu am gael deud ti bi ar goron, ti sy'n heiddi'r clod,
Ti sy'n heiddi fy mywyd i gyd. Ac mod i'n methu, mod i'n syrthio ac yn dy siomi di, ac yn siomi fi'n hun, diolch dy fod ti'n llawn gras, ac yn teirnasu, ac y byddu di'n teirnasu am byth. Clod i thenw. Amen. Dewch i ni ganu felly, wrth i ni orffan yr emyn. Ti bu ar goron, atgyfodedig Grist, cyflawn fuddugoliaeth gaed a'r angau trist. Angel ddaeth i sefyll lle gorweddais ti, na, nid yw ef yma oedd ei lawen gri. Ti bu ar goron, atgyfodedig Grist, cyflawn fuddugoliaeth gaed a'r angau trist. Boed i'r as ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.